Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Wantu kondee, ala anga ala neigin kondee na a se fu Saamaka liba o kisi stroom. Hii dei den o abi stroom. Na ini den dei di pasa ya, da wan delegasi fu Granlanti saka gwe na a se anda fu go sete a pisi wooko ya so. President Chandrikapersad Santokhi seefi be de na a pisi toli ya so. A sani ya pasa a ini Genkenston. A ini Genkenston den o poti a stroom, da den o hali en go doo den taa kondee na a pisiwataa de. Na so Granlanti e piki kondee. Wan delegasi fu a ministeri fu Onderwijs teke waka gwe na a se fu Zuid-Suriname, dati na a se fu Kuruni anga den taa taa dorpu na a se anda. Den go luku den peesi ya, taki anga den sama fu di a ministeri fu Onderwijs o bow sikoo, tu sikoo na a pisiwataa de. Bika den kondee na a pisiwataa de ná abi sikoo. Na so Granlanti e piki kondee taki wantu bigiman anga bigi uman fu a ministeri fu Onderwijs be teke waka gwe na a se anda. Na a se fu den douane anga a sikowtu apparaat KPS, dan regering poti san den e kai verander management teams, dati wani taki den poti wookokulu fu gi tii fu luku sani fu den tu korps ya so, a douanekorps anga a sikowtu korps. Granlanti e piki taki den wani reorganiseer den tu korps ya so. Dati na wan sani di den be poti fanafu a bigin di a regering ya sidon. Èn a ini sigisi mun ten, dan den tu management team ya so mu poti sani a pampila gi Granlanti fu seeka a pisi wooko ya. Na so Granlanti e piki kondee. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.